tom qab lub sij hawm uas Nuj Nplhaib thiab Ntxawm nkawd tab tom muab tus qaib su hau rau qhov cub, npaj yuav sawv kev mus saib niam tais yawm txiv txog tes raws li qhov nkawd tawm ntse. Ob tug kwv hluas, yog muaj dab tsi neb ho tuaj ua li no? Nuj Nplhaib, peb Hmoob tus tub txawj qees, hnub no peb tsev saum cuab tau kev tsaus ntuj lawm lauj. Peb leej txiv tau nce hauv tog lawm. Wb thiaj li tau tuaj thov koj muab ua tus tuam thawj txiv qeej tshuab qeej rau peb txiv lub ntees no. Ntshe yuav tsis tau mog ob tug kwv hluas. Kuv tab tom yuav coj poj niam mus saib niam tais yawm txiv tam sim no lawm. Txiv qeej muaj coob thoob ntuj, nej kav tsij mus thov lwm tus mus pab nej mog. Thov thiab lauj Nuj Nplhaib, neeg txawj qees txawm yuav muaj coob muaj ntau puv qab ntuj los peb leej txiv tsuas nyiam koj ib leeg lub suab qeej nkaus xwb. Ua ntej thaum peb leej txiv txoj sia yuav tu, peb leej txiv yeej hais ntsees tseg hais tias kom peb tuaj coj kom tau koj mus tshuab qeej rau peb txiv lub ntees, xa peb txiv tus ntsuj tus plig mus cuag pog cuag yawm, peb leej txiv thiaj li yuav zoo siab mus ciaj dab thiab thiaj li yuav tsim nyog yug los ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ib zaug. Txawm koj yuav maj npaum li cas los thov koj pom siab peb tsev xyom cuab txoj kev tsaus ntuj thiab lauj Nuj Nplhaib. Nuj Nplhaib, yog li yuav ua li cas? Twb npaj tau su tiav tag lawm thiab ne los? Tsis ua cas Ntxawm, wb yeej tseem yuav mus saib niam tais yawm txiv li qub, tab sis wb yuav tsum sib zog tshaj qhov qub. Kuv xa koj mus tsuag tsuag kom txog niam thiab txiv lawm, ces kuv rov qab los kom ncav tshuab qeej rau lawv thaum tsaus ntuj hnub no. Wb yuav tsum tau sib zog mus kom ceev tshaj ib txwv ob npaug, thiaj li yuav tsis tsaus ib ntuj na. Aw, ua li os, yog li ces wb mus kiag tam sim no.